Autostop. Autostop, autostop, wsiadaj bracie, dalej hop. Ruszał wóz, będzie wióz, no zdziś ten wóz. Ja rzeknijcie mi, wy, te roski stare knakle i zwiekowane mamzele, w to nie pamięto tej szykownistej śpiewki, którą śpiewała nasza szparno dziocha ze Bytonia, Karin Stanek. To było pierunym dawno temu nazad, było to zaroski przy napoczęciu lat 60. Ja też grał na gitarze ze kamratami Cygonem, ale Blondynem Szynalskim i Bolkiem Sznapką godali na gitara pięta. Bo mi się już pieronem zmierzło dudlenie i skrzypienia w skrzypkach, do kiedy ci to tatulek ani skorzy mamulka mnie przymuszali. Grałek do kupy za jednym moim richtycznym kamratem i dusiem Jelonkiem, lecz kiedy przykludzali się kunom jeszcze dwa braciki Cwilingry ze Bielska, oni tam we Bielsku z tym moim kamratem i dusiem chodzili do technikum budowlanego i oni to też wygrali taki konkurs młodych talentów organizowany bez muzyka, bez taką kapela czerwono-czarni. I chociaż mieli od zaroski grać do kupy ze tą kapelą czerwono-czarni, uzdali, że no i przodzi muszą erbnąć matura, a gdzie pieroni skorzy będą się gracać za artystów. W tym samym konkursie wygrała też ta nasza dziocha z Bytonia Karin Stanek i znodła się do kupy z nimi w galantnej finałowej dziesiątce tego pierwszego festiwalu młodych talentów we Szczecinie. No i o tym autostopie chciałbym sam dzisiaj deczko porozprawiać. Mołda na ten autostop wypraskła nagle i łoros pokazało się, co młodzioki chcą naisto wandrować, rajdować po całej Polsce. No, o cudzych krajach jeszcze się w tym co zatela nie miarkowało, nie było. Chcą oni poznawać insze dziedziny, kamracić się ze innymi młodziokoma w naszym pięknym kraju. Wezmać ten całki autostop we Polsce by pokopili dwa studenty Akademii Górniczo-Hutniczej, Bogusław Leitl z Opolo i Tadeusz Sowa. Już w 1957 roku wypuścili się oba ze Krakowa naokoło Polski. Zwajstowali się oni też szykownisty tagebuch tej całki rajzy, we którym zaroski na pierwszej zajcie był okrągły sztympel Wojewódzkiej Komendy Milicji Obywatelskiej pod takim szriftem tamecznego komandanta i że stwierdza się, co student AGH obywatel Leitl Bogusław i obywatel Sowa Tadeusz, też student AGH we Krakowie, zgłosili swoja rajza naokoło Polski autokami autostopy. To był taki dla nich głobiuch glid, co by ich milicją nie ścigała. W ten czas jeszcze jeździło się hajnikaj na łebka, ale to ino w miastach albo na blank krótkich turach. Te dwa Karlusy mieli faran pierwszego roku i pierwsze studenckie 3-miesięczne ferie. W ten czas już kajsik w Ameryce, w tym łoszkliwym kapitalizmusie, już taki szymer realizowania fungował. Ale u nas o tym blank nie mogło być gotki, żeby tak ganz einfach realizować po Polsce. A oni chcieli tak realizować, teraz co strachali się tej milicji, która mogła ich w każdej chwili zahaltować. No i bez tuż też, no i przodzi poszli do tego komandanta i byli festelnie zadziwione i że taką zwolą od niego erbli. I we poniedziałek 9 września startli ze Krakowa do Bytonia. Nie skorzy takie realizowanie wlazło we Mołda. Już na bezrok blank urzędowo zorganizowali autostop, co było niepotkane, wyjątkowe dla całkiego bloku wschodniego. Snadne firtanie po całkim kraju miało być takim erzacem wolności i swobody, w której erbli młode ludzie, ale tak po prawdzie każdy był zarejestrowany. Bez książeczki autostopu każdy był podejrzany. Ta książeczka, w którą trzeba było mieć przysiad, miała dryne kupony ze wyrachowanymi kilometrami, w które ustawiało się szoferokowi. Na podzim, we połowie października, szoferoki, w które nazbierają najwięcej tych kuponów, mogli wygrać fajniste nagrody. Byli tam i waschmaszyny Frania, odkurzacze, radioki, albo i krystalowe blumwazy.
Organizatorem akcji była, i to ci była ironia i festelny szpas, redakcja Zeitungu dookoła świata. I już ten czas godało się, na począł się godać, co Polska to ci jest najwicniejsza baraka w tym komunistycznym lagrze, bo te polskie książeczki poradzili się lajsnąć i Madziary, i Pepiki ze dawniejszej Czechosłowacji. Ja tam nie był za młodzioka teli wandrus, ja był bardziej wygodliwy. Za to mój bracik miał festelnie rod wandrować, rajzować i krajzować po Polsce. On bez można 4 lata zarachował Kasikole 4000 kilometrów po wszystkich cestach Polski i był we wszystkich dawniejszych województwach. Mieno Rus się przytrafiło wypuścić się na ten autostop. Było to już steroski generał Niebocza w 1960 albo 1961 roku byliśmy na obozie harcerskim we Szumiradzie, takiej maluśki wsi na trasie Łolesno-Opole pośród Borów Stobrawskich. Kiedyś za pieronem starego pierwy był ci to prężny ośrodek przemysłowy. Za moich czasów wieś, we której mieszkało Kajsikole 1000 chopa, a teraz kibali i 200 tam nie żyje. Kiedyś tętniło ci tam życie, a dzisiaj cichość przerywał odgłos przejeżdżających autoków. Tam też pierwszy raz miał przyleżytość skusić orzechów wodnych, mianowanych kotewkuma, które cichtowali w takim sublu smolnik. Te orzechy mieli pieronem twarde szupy, które ale też wartko pukali, rozlazowali się po wciepnięciu na deczko na parę minutek do fojery. Byłem na tym harcerskim obozie już drugi miesiąc, drugi turnus i z dziecko nam się mierzło. Upytali mnie naszego komandantka tatka Przybyłowicza i on dał nam zwolo, co by my się na jeden dzień zrobili taki Ausflug, Spazierfahrt, autostopem do tego Opola. Ale nie ma się czym się ich asi, bo tam a nazad było to ino coś ich wiele 50 kilometrów. Co tyż ale przeżył na tym poraletnim autostopie mój bracik, to szłoby sami książka napisać. Poradzili chłopcy celt na placu postawić, a o roku stary cap albo baron łozwlik go pod sołkim obejściu. Indzi za gorki obiad musieli farożowi do mszy służyć, bracik jak ja był za bajtlam kapistrantem. Ale przytrafiło mu się też kiedyś spać na wyczyźbiówce. Nie, co by oni, jego kamraty byli nabrane, to nie. I no już fez na wieczór, kajsik na Mazurach nie poradzili ani za Boga łapnąć żadnego autoka i pochlechtali się do szczerych i przocielskich milicjonerów, którzy dali im zwólo, co by się przespali na tej tamesznej wyczyźbiówce. No i szłoby dalszy za Karin Stanek pod Fusiskiem się pośpiewać. Jademy autostopem, hej, udą nam się nie chciał, wustyni ten szofer, choć gdyż zaczynam żyć, nam cesty białonieć, uciekł sztyc spod kół kalopy. No ale tak po prawdzie, to obyczajowość pierwszych lot autostopu straciła się, zemrzyła śmiercią naturalną. Na poczni krajzowej po tym pięknym naszym kraju roztomaj te hipisy insze podane na nich długokudłe łochętory. Ostatni raz, jaki Anhalter pofumlował, pomachał książeczką w 1980 roku. Na bezrok mieliśmy już u nas ten łożliwy stan wojenny i nie skorzy już odnemu nie przyszło na myślunek, co by już zaś taką akcję napocząć. Odchludził się też i autostop, te ino młodzioki napoczni mieć insze marzeni, insze jeszcze ci winszbildy, chociaż można nie tak do ostatka. A wiecie, sprawiają mi kamraty, co od gryfnych kielanostów lot już zaś idzie uwidzieć przy cestach, przy wszystkich drogach przelotowych coraz więcej autostopowiczów. No, można autostopowiczków, które zawzicie próbują zahaltować, zaszperować, a zatem i napasztować szoferoków. Osobliwie szoferoków w tych srogich tirach. Ale to już można blank inszobojka. Eugen z Pnioków.